Nō te rā nei i pōhiritia ai ngā iwi o te motu ki runga i te pā o Rātana. I tae atu te Ariki Tamāroa o Tūwharetoa, te uru tapu nui o te Kīngitanga, me ngā kaiārahi o te Hāhi Ringatū ki Rātana hei whakamanuhiri mā te hau kāinga. Me whakawhiti atu tātou ki a Eruera Rerekura, Eru, haere ai ēnei karangatanga rangatira nei ki Rātana ia tau, nē hā? Āna, kei te tika tau Scotty, ia tau, ia tau ka tae mai rātou ki te whakanui i te rā whānau o Tahupotiki Wiremu Rātana, ka tahi, ka rua, ki te maumahara ki aua hononga ki te Hāhi Rātana. E whakarite ana te ariki o Tūwharetoa i te reo karanga o Rātana. Tīmatahia nā wai o Wanganui ki runga Tongariro maunga. ā, ko Te Hokowhitu a Rākaipoho tērā i tīmatahia nā wai, ā, he hononga wairua tērā, engari ko tā te, te hononga o tō tātou Ariki a, a Tā Tumu ki, ā, te Hāhi, ā, ko te haurua, te halfway. Ko te hononga i waenganui i a Rātana me Tūwharetoa, he tauira tēnei e kore e whati. Ā, e kīia nei ko tō tātou pāpā a Tahupōtiki Wiremu Rātana i tae atu ki roto i a mātou i, i runga i tōna haerenga ki, ā, ki Matamata, ki te Omeka, ā, nō reira tērā tētehi o nā hononga engari, ā, he iwi morehu a Tūwharetoa. He pērā anō te kōrero mō ngā hāhi Māori. Kua roa nei te Hāhi Ringatū e haramai nei ki te tautoko i tēnei hui o Rātana. Ā, tuatahi te haramai ki te, te hari mai, hari mai tā mātou pou tikanga. Ā, Tuarua, ki te, ki te piri tā tēnei o tātou hāhi te tautoko, ā, nā te mea mārama ana tātou, ā, kei konei rā te pere a te kōti i tākohiahia e te kōti ki, ki tēnei o tātou marae, me ōna ōhākī, me ōna whakaari. Ki ngā whakamārama, he tau whakahirahira tēnei mō ngā hāhi Māori. Ā, e rite tonu ki tā, ki tā mātou whakanui i te rā 150 i roto, ā, me kī, i Raniwāhi, Raniwaho, ā, i te, te Tai Rāwhiti i roto i a Wairoa. Ā, tērā anō tā, tā mātou kaupapa, pērā anō i tēnei o nā kaupapa, tae atu ki te Kīngitanga hoki, te tautoko i a rātou. Ā, i roto i tā mātou poukai i roto i a Kōkōhina i tēnei tau, whakaritea au ērā kōrero. Kei te mōhio whānui hei te, hei te 25 o te Hānuere ka haramai kia whakanuitia te, te huritau, engari ruarua noa iho nā mea e mōhiotia hei te 8 o Noema tērā te, te tatūtanga o te, o te Wairua Tapu ki runga i tō tātou māngai. Nā rā e rua, he rā nui, he rā whakahirahira, he rā whānau, ko te mea nui kia tae mai a Tongariro, Ā, ki te haramai a Tongariro, ka haramai hoki tō tātou Ariki a Te Heuheu hei whakakanohi tērā maunga tapu. Ā, nō te ahiahi nei, ka eke mai te Kīngi Māori me tana tira, he rā tēnei e whakanui ana i ngā hononga o te ao Māori. Hei āpōpō ka tae mai te ope kāwanatanga me te Pirimia a Jacinda Ardern, ka tino hariko te hunga morehu ki te pōwhiritia mai te Pirimia ki kōnei. Scotty. Tēnā koe Eru, e mihi ana ki a koe i ō mahi nui i te pā o Rātana i tēnei wā.